Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kodi ndikufunika motani kukhala munthu wodzichepetsa pa dziko lapansi lino? Ngakhale malemba oyera Baibulo komanso Qur'ani imatiuza kuti munthu wodzichepetsa ndi amene Mulungu amamukweza. Munthu wodzikweza ndi amene Mulungu amamutsitsa. Koma funso nkumati nkhani yetu yayambira pakati ino anyamata Dreams Media. Tangofuna kuti tingoyamba ndi mafunso tisanayambe kufotokoza pa zimene tabwera nazo mtsiku la lero. Lero pa 2 October 2025 makamaka limene likhala Sunday lomwe anthu ena amapita ku chechi kukapemphera kuyamika Mulungu pa zabwino zimene amatichitira komanso kumpempha pa zosowa zathu za tsiku ndi tsiku. Tsiku la lero ndabwera ndi programu ina yomwe tikhale tikugadabula makamaka ubwino uzichepetsa m'moyomu komanso tikhale tikufotokoza zomwe zawachitikira Enoki Chihana. Tonse monga mmene tikudziwira kunena kuti zisankho za pa 16 September zisanachitike, panali kalikiliki wa zipani kuthamanga up and down kuonetsetsa kuti apeze patena apange alliance ndi chipani china chake, pozindikira kunena kuti mu nthawi imeneyo 50+1 anali wovuta kumpeza chipani chimodzi. Takhala tikuona ndithu UDF ikukambirana ndi UTM ikukambirana ndi DPP ikukambirana ndi Afodi. Zipani zambiri zimaombana mitu kuti zikambirane makamaka pa nkhani ya mgwirizano. Koma zikuoneka kuti migwirizano yambiri idakanika chifukwa chosamvetsetsana pa zinthu zina ndi zina. Zimamveka kunena kuti chipani cha UTM chinakanika kupanga mgwirizano ndi chipani cha DPP ponena kuti nkhani ya maudindo ndimene idavuta kumeneko. Chipani cha UTM chomwe chimasogozedwa ndi akabambe chinkafuna kukhala chachiwiri kapatine kuti mtsogoleri wa chipanichi amafuna kukhala vice president wa dziko pamene Peter Mutharika akhale first tingonena kuti president wa dziko. Maudindo ankafuna kugawana motero. Koma chipani cha DPP chitaona kuziyeza pasikelo kuona ukulu wake ndi mphamvu zake chidanena kuti ife zimenezo sitikulola. Ife kwathu kuchokera president komanso kuchokera vice president. Inu UTM ndikuchepa kwanu, inu ndochepekedwa ndinu ana mundalemo. Chimene tingakuchitire chachikulu mtsogoleri wanuyo tidzampatse unduna zachuma basi. Ndi maunduna ena ndi ena ngati kuli kuthekera kutero. Zimene zitu zinabweretsa kusamvana pakati pa zipani ziwiri zimenezi, chipani cha DPP komanso chipani cha UTM. Kotero kuti akuluakulu a chipani cha UTM anamenyetsa nkhwangwa pamwala kuti sitingalole zimenezo. UTM ndi chipani chachikulu, chipani cha fuko, chipani cha Malawi onse, kotero kuti sichingalole kuti mtsogoleri wake akangokhala Minister of Finance osakhala Vice President. Nacho chipani cha DPP chidanena kuti inu ndekhalani ndi kukula mtima kwanuko, ifeyo position yathu ndi imeneyo. Mkambirano sinathire pomwepa, adakambirananso ndi chipani cha UDF. Zimaoneka kuti ofa ya DPP inali yomweyo kunena kuti vice komanso president achokere ku chipani kwawo, kwinaku aona kuti agwirizane motani. Zipani zambiri zidapera mapiko kutukumula mapewa mwamba kunena kuti ya ife chabwino tiyende patokha chifukwa nafenso ndife anthu akuluakulu mundale. Ndi pamene pakubwerano mfundo iyi yonena kuti ubwino uzichepetsa ndotani. Tiyeni mwachangu tipiteni ku chipani cha Afodi chomwe mtsogoleri wake ndi Enoki Chihana. Iyeyu ndithu nayenso ndi mmodzi mwa atsogoleri omwe amapanga zokambirana ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Ali kumeneko chipani cha DPP chinapereka ofa yake kuti akamdzingeni mudziwa chani kodi inuyo. Iniyo tutabwera ndife tigwire mchito. Koma ofa yathu ndonena kuti vice president
komanso president achokere ku chipani cha DPP. Koma tikadzawina iniwo akanzingeni chimene tidzachite muzakhala second deputy kamene second vice president wa dziko lino. Musaiwale kuti kumakhala first vice president komanso second zikankomera president kuti zikhale motero. Tiye tibweni mbuyo pang'ono mu 1994 ngati sindikuphonya mu 2008 mu 1998 somewhere there kamene 1999 somewhere there bambao Enoki Chihana amene ali Ayemira Chihana adapasidwanso udindo wa second vice president mulamuliro wa Bakili Muluzi, ndipo takhalapo tikuona zimene. So atapita Ayemira Chihana kupita ku DPP kukapanga mgwirizano wa alliance, anapasidwa offer imeneyi, ndipo Ayemira Chihana atakhala pansi ndi timu yawo nana kuti ndizabwinobwino poyerekeza ndi kukula kwa chipani chawo komanso kukula kwa chipani cha DPP zinali zabwino ndithu kuti iwo avomere offer imeneyi, ndipo zidachitika moteromo. Enoki Chihana adavomera kukhala second vice president ngati angalowe mboma ngati mene zachitikira pakadali pano. Tikunena pano Enoki Chihana alumbiritsidwa masiku angapo apitawa. Tikunena pano akulandira ma benefits ochuluka kwambiri kuchokera ku boma. Tikunena pano si munthu wamba oti ungangodutsana ndi kuguna naye mapewa m'makwalalamo, ndi munthu amene security yake ili tight. Tikunena pano ndi mmodzi mwa anthu amene aziyendetsa nawo dziko lino. Izitu zikubwera chifukwa chakudekha komanso kuzichepesa kwa Enoki Chihana. Akanakhala kuti afuna amene mapiko ayambe matukutuku, sakadakhalatu kumeneko, akadayima pawo chipani chawo, koma mathero ake akadapezeka kuti ali kunja kwa boma. UTM itayima payokha idabwera ndi mavoti omvetsa chisoni 200,000 votes. Ma MP adawonjezerako adakwana 8. Komabe still more mphamvu zake ndi zochepa kuyerekeza ndi mphamvu zimene zidalipo Chilima ali moyo, zimene zikuonetsa kunena kuti akadapanga alliance ndi chipani cha DPP ndi kupasidwa Minister of Finance, chipanibe chikanakhala ndi mphamvube fa chikanakhalabe kuti chili mkati molamulira nawo dziko. Bwezi chikumena mapiko nkumona kuti kodi zinthu zake ziziyenda amotani. Nkhani imene ndimafuna ndifotokoze pakadali pano ndi nkhani yokhudza kuzichepetsa kumene Enoki Chihana adachita, ndipo phindu limene apeza mkatikati muzichepetsa mmenemo. Tikhulupirire kuti alliance ya Afford komanso chipani cha DPP ikhale ikuyenda bwino, kuti sipakhala kukhulana chifukwa taphunzira zambiri kuchokera ku alliance amene achitika mbuyo muja. Iwonso azipani amenewa aphunzira komanso aona mene angamapangirane hando, angamapangirane treaty makamaka munkhani imeneyi yokhudzana ndi alliance. Tiyeni pa dziko pano abale ndi alongo, lero likhalanso Sunday, tiziphunzire kukhala anthu ozichepetsa chifukwa Mulungu chisumphe wakumwamba amakondwera ndi anthu amene amazichepetsa, chifukwa mphamvu yake Mulungu ndiyo achotsa anthu amene waja pansi ndi kuwayika pamalo pamene iyeyo wakonda. Tikakhala anthu amatukutuku, anthu ozikonda komanso anthu ozitukumula, Mulungu amatitsitsa. Tiphunzirepo kuchokera pa Enoki Chihana omwe adavomereza kukhala second vice president. Chidakomera apita Muthalika kuti asankhe iwowa kukhala second vice president malinga ndi mgwirizano wawo. Pano zinthu zonse zikuyenda abwino. Tapangani subscribe, like, comment komanso share chifukwa pamodzi pano timabwera ndi nkhani ngambwi nkhani zonena kuti inu mukadzimva kunokhanso kuona kuti yayi apa pakambidwa nkhani. Takhani pompo chifukwa nkhani zimenezi sizidathe.
tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.